Hoi nō reira te iwi, kua tīmata te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell ki te takaāmiomio i te nuku o te whenua ki te hui ki ngā hapori Māori. Ko te whāinga o ēnei hui āna me pēhea tana āwhina i tēnā hapori i tēnā hapori. I tū te hui tuatahi ki roto i Tūranganui-a-Kiwa. Kanohi ki te kanohi, te ara e whāia ana e te Minita Whakawhanake Māori. Kei te pīrangi au ki te whai i ngā huarahi e taea ai te whakapakari ake i te āhuatanga o te noho o te whānau, ngā whānau ā-Māori i te mata o te whenua. E toru tau kei mua te ara, tena, whakamahia taku tūranga, homai, koa, ō koutou whakaaro, tūmanako, kia taea e au te whakarite i tētahi rautaki hei whāinga. Ka whakakao mai ngā kaimahi ā-whānau me ngā māngai nui o te rohe ki te whakawhiti whakaaro. Kotahi te whāinga, kia pakari ake ai te tū a ngā whānau o tēnei rohe. Kia whai mahi rātou, kia whai mana rātou i roto i ngā mahi katoa. Kia tū pakari. Nā reira, koirā te hiahia, ahakoa he aha te mahi, kia tū pakari ō mātou whānau. Ko te whakarongo, te mahi a Te Ururoa Flavell. Help our community enable themselves to engage around the issues that they have. Developing entrepreneurs which leads to employment and education, using land to breed goats to sell goat meat, government encouraging tourism, supporting research and development in different areas. He rohe tēnei ki i ngā rauemi mai te ngahere ki te moana, engari kei te taumaha tonu te noho a te nuinga. Ehara i te mea mā kei te kāwanatanga te rongoa mō mātou. Kei a mātou anō te rongoa mō mātou, mā rātou tonu mātou e awhi i roto i ngā āhuatanga katoa. Mai i Tūranganui-a-Kiwa ka haere te Minita ki te rohe o Tākitimu, ki Ōmahu Marae, āpōpō. Irina Smith, Te Karere.